Mangsa. Sarbonas. Hello, ripengrang. Rimchaksoa chingni ia gital video-ona. Aro na·simang nienga chingni BD Garo Production channel-ko, aro angni bimungkode ma·sia. Indoba ma·sigijarangna da·changsa aganatna. Angni bimungin Nondita Richil. Nangkode da·salo ge·sa vlog agangen na mai agangen iako nina, vlog-in taria gita ong·genkon. Mainaba da·salo chinga ge·sa chrokani video shoot ka·na re·angenga ripengrang. Re·angenga ia Simsang sambaon re·angenga, angni noksipango igipa re·angnani bang·e somoi lagijanga. Ningmun ia lockdown-de cholijanga chingni Bangladesh-ode. Indoba untisa simsake dongkani aganenga, ningmun chingade ia Simsang sambao re·baa untisa sepangon angni noknide. Aro jemangan rogen bisong modongangmung. Aroba ia camera-se shoot ka·gen ine ia camera-ba ra·eba nina. Mairokom da·ba sal ding·e dongarenga nina mairokom shoot ka·na man·a chinga ripengrang. Dakon na·simangna joljol mesokatgen chingni shoot ka·arangko. Dakode ripengrang chingni shooting spot-rango namen sal ding·e dongkuenga da·onaba. Dakode chinga untisa sengna nanggen, sengemona da·salo ia salsaon chinga shooting-kode matchotatgen ino. Aroba ia untisa behind the scene-rangsa mesokatgenna ia vlog-ode. Chingni da·al an·senggipa aro chrokgipa anorang donga. Dakode biko na·song ma·sia skango biade mesajok chrokjok. Dakode bini bimungko angan aganatna biade kra·chakakon. Renchi Chiran. Na Kiran? Isnin nibujangjok biade kra·chake una ripengrang. Renchi Chiran. Aro da saksade gital ong·oba biko na·song ma·siakon. Bimungde Progga Rema. Bisongde ia mesarasa changane, indonde kothaba aganja aro এখানে আমরা একটা ইয়া করে দিল না, এখানে ছায়া আছে। Dakode ripengrang bisongde kothade aganna amjaenga, ku aganna amjaenga. Indoba mesanade bisong changa, aroba an·sengnade namen sapane bisong, dakode ua video-ko na·song nibo. Aro ia vlog video-rangode anga nina kotha basakoba aganode ukoba anga include ka·atgen. Dakoba da·ode kotha aganna amjaenga bisong. Ja·mancha bokanina kotha aganna man·ama, uno na·simangna anga mesokatgen, mainaba na·simang comment ka·gen. Abi bisongko untisa kotha aganatbo, dakode video tariani ja·manode aro kotha aganatna man·jawamo. Dakode chinga nina bisongko kotha agangilgen na·simang. Dakode ia behind the scene-kosa na·simang nina man·gen ripengrang ia vlog-ode aro mamungko nina man·jawa. প্রথম নিবাদ। Dakode ripengrang chingni first shoot-ko ra·na re·angon chingade name ra·na man·jajoka. Aro angade na·simang ma·sia ia shoot-rangkode ia stable ong·nani tripod-rangsa ka·na nanga. Indoba angade Dhakachi tripod-ko guale donbaa. Aro ra·baba ra·baja tripod-ko. Unigimin untisa DSLR-cha shoot ka·nani namen neng·jok. Indoba anga perfect ka·nani joton ka·anga. Na·simangsa ma·sigenjok ja·mano mairokom dake dakna man·a. Indoba tripod charade stable ka·na namen neng·ane ripengrang. Na·simang jemangin DSLR-ko jakkala na·simang ma·sigen je ia chona ge·sa bostu ong·oba, inode namen mai agangen. Ojonkode jakcha ra·na neng·ane. Unigimin stable ong·janaba gnang chingni video-rang, dakode kema ka·bo, mainaba tripod gri chinga shoot ka·enga. Aro bisongba try ka·engjok namen chroke mesanani. Dakode nibo joljol. Ia sandal chara iona ja·teng gua chadik. Sandal chara chadenga. Dakode ripengrang chingni video daka almost matchotengjok. Dakode ia shoot ka·gipa spot-rangko change ka·e ka·e dakna nanga. Chirangba ringna sikengjok ripengrang. Namen sal ding·a aroba ia na·simang nikenga tripod gri anga shoot ka·enga. Jerokomba ong·aro ripengrang, na·simang on·tisa kema ka·emuna niakuroba chingni video-rangko. Manoba tripod dongja chingni. Ripengrang, chingni dancer-rang mo on·tisa. Sorona. Salo dongidong school jokoni agan nangi badik nangi nikengjok. Na prothom ei je. Jisno golpona, dakode chingni dancer-rang na·simangko golpatna, Progga-ko age sing·na, Progga. Nangi badik nangi nikengjok, char pas bar mesajok. Marokom nangi nikengjok. Onek gorom ar. Ar mamungko agan na·song salgining sningimuna na·song practice. Dingjok ar nengjok. Nengjok. Acha, na·song mesaimuna marokom ningjok, dingjok ar nengjok ian onubhuti. Saksade jako sandal-rangko ra·emuna re·angjok ripengrang nibo, dakode namen neng·ade neng·a gita ong·jok, angaba ma·sia ripengrang, manoba chinga bang·e time chinga iko shoot ka·na nanga, manoba ong·jaenga, ong·jaenga, ini gimin chinga shoot-rangko ka·a. Dakode na·simang nijokonon chingni ia shoot ka·arang aro kosto ong·giparang namen chinga kusi ong·bigenna ripengrang. Dakode ripengrang sal napangengjok aro chingni shoot ka·aba matchotjok da·ode. Dakode namen kosto ong·jok. Ian chingni behind the scene ong·a gita ge·sa vlog na·simangna tariata, mairokom ong·jok comment ka·atbo, dakode ia vlog-kode anga inon matchotnajok. Name gumugin aro tengri kal·emuna, ta·rak kal·emuna chinga ia video-ko na·simangna watatani joton ka·gen. Name gumugin aro subscribe ka·gijarangde subscribe ka·nani joton ka·bone, ripengrang.